ZP School Karanjwan present sound of O. O अक्षराचा आवाज O A. BO बॉ. CO कॉ. DO डॉ. FO फॉ. GO गॉ. HO हा. JO जॉ. KO कॉ. LO लॉ. MO मॉ. NO नॉ. PO पॉ. QO क्वॉ. RO रॉ. SO सॉ. TO टॉ. VO वॉ. WO वॉ. XO सॉ. YO यॉ. ZO झॉ. आता आपण ओ हे वॉवेल्स लावून शब्दांचं वाचन करूया. ऑन, GOD गॉड. POD पॉड. ROD रॉड. COD कॉड. LOG लॉग. COG कॉग. GOG गॉग. OT पॉट. DOT डॉट. HOT हॉट. COT कॉट. JOT जॉट. TOT टॉट. ROT रॉट. GOT गॉट. MOP मॉप. POP पॉप. HOP हॉप. COP कॉप. LOP लॉप. COM कॉम. FOX फॉक्स. OX ऑक्स. BOX बॉक्स. FOR फॉर. NOR नॉर. BOY बॉय. OM ओम. TOP top. Thank you for watching my video. Please subscribe my channel.